Lai holh in si ko A si si si. Va chim ko nihin kan tonmi kong he pehtlai zeitin dah na hmuh ning si? Nihin nihin kan tonmi ma. Aw aw si. Va chim to. Va chim va chim to. Okay. Kan tonmi hna kha ka ruahnak zei si Charles Hon ti min cu Albright Mr. Albright Richard Albright si. Oh, Richard pakhat cu Larry Bartlett cu an pahnih in zei kan ti lai ana ngei ngai veve an si ti ahcun sual lai lo. Albright kha vei refugee kong vialte tlaitu foreign secretary changtu si. Pakhat kha Larry kha admission director si ti nawl an ngei ngai. An kan konglam kha ka ruahnak nak kan thei deuh. An anmah tinak zong ahcun nan sin ah kan ṭang ko dah kaw ti. Si. Final decision tuahtu ti kha White House a si caah Si. mah khalei kha nan ton khawh hna cun ṭha timi kha ṭha ngai si ti ka ruah. Si. I zuam i zuam rih ding a si. Si. Cun ralrin kanmah Laimi zong nih a si lomi Malaysia hna kan tuahmi kha in the long run ah kan ca ṭha lo ngaimi si. Si si si. Hmailei zong i ralrin ding Si. rak tuah ciami zong kha zeitindah a sining te kan phisin khawh lai maw kan remh khawh lai maw ti kha Si. biatak te ṭan awk hau ti ka ruah. Si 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 si. Si. Ka lawm. Si kan. Sia cun Cu. van chim bek. Oh, alo ko ta. Nangmah na hmuhning kha rak kan chim pe la. Tuchun kan tonmi kha pehtlai in. Keimah ka hmuh ning ahcun te an rak theih dih cang ko. An rak theih dih cang ko i anmah kha full authority a neimi le Semeka si lo ti khan mu. Si. An i an i ralring ngai ve. An i ngai ve. Cun kanmah lekap cun mi paohpaoh kha kan chim kho ko cang ko i Si. kanmah lekap cu kan lim ve kan lim ve ku te ka ruah. Anmah lekap kha a tang ve. Si. Cucaah Chin miphun vialte hi hi refugee advocacy ah hin lungkhat tein kan kal khawh si ahcun Si. ve khi unity tein mu Si. kan kal khawh si ahcun hmailei kan lam hi ong kong hnga lo maw ti ka ruahnak si. Si. Cun pahnihnak ah kanmah zong cu kan palmi tam tuk ti ah khan Si. miphun ah bia ka chim tikah khin kan hmai cu a pan lo ngai ve. Si. A pan lo ngai. Si. Kan miphun nih kha fraud tam tuk ti ah khan mu. Si. Mah zong te kha cu vawlei cung Chin miphun nih kan rak i dinfel tu hi Si. kan thazaang sam sehlaw kan dinfel ko seh ahcun mi ah hin ralṭha tein ve ṭuanvo kan la khawh ko hnga ti ka ruah ko. Si. Libu tein ṭuanvo la cu a tu te khan mu. Si. Dinfelnak tu hi hmai kalter usih law. Si. Cun rawlremnak in kan kal si ahcun kan saduhthah hi Pathian nih hnatlak si ahcun Si. tlamtling ko lai timi khi ka hmun cu si. Si si. Ka lawm ka Kan lawm. lawm kan lawm. Hihi hi State Department pi cu si i kum tampi ka ra cang, voi tampi ka lut ka chuak cang. I atu tan ah hin cun kaa lunghmuih khun. Zeicahtiah kan nu kan pa a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih a kan telpi. Amah nih bia a chimmi hmual a ngei tuk. Si. Indianapolis ah Chin miphun nih kan ṭhutdir ning, kan rianṭuan kan fel ning, sin kan kai nak ca kan thiam ning, cun crime lei zong ah kha kan ṭhatnak vialte kha a chim khawh tikah Si. misual kan si lo dakaw Si. nanmah ca zong ah san kan tlai ko dakaw ti kha a chim khawh tikah kha mah kha kha an duh ngaingai mah kha theih an duhmi cu si ko. Si. Cun CBC USAGS Reverend Dr. Thlaur Bawi Hrin zong nih tamlak te a chim. A bikin hika CBC USA nih hin ram chungah rian kan ṭuan ko ko. Atu i a harmi Palewa i IDPs pawl zong hin kan bawmh cuahmah hna, phaisa kan kholh cuahmah hna ti bantuk kha a chim tik zong ah khan kha kha Chin miphun nih anmah le anmah aa dawmi, an miphun zawn a ruatmi, mi ca ṭuan a duhmi si ti kha kha an kan hmuh i mah zong kha a ṭha ngaingai. Keimah nih bia ka hal, ka halmi cu a biapi ngaingai mi si. Atu i fiscal year 2020 timi hi October thla nikhat ah a thawk cang lai. Hika hin President Trump nih zeizat dah ka lak lai timi kha minsen a thu cang lai. Atu kum thong hi le kum 19 hi September ah hin a dih cang lai hika tiang ah hin thong 30 lawnglawng ka lak lai ti. E a tlawm tuk hringhran kan nih East Asia lamang thong li lawng si. Khakha kha atu hrawng ah thawngpang kan thei bik mi cu White House ah zero lawnglawng ka lak lai ti kha kha an chim. Mah kong kha ka hal. Ka hal tikah ah kan in leh kho lo an ka ti. E asinain thong 30 nak a cung cu si lai lo. Zero le thong 30 karlak cu si lai ti kha an kan leh. Cucu cu thawngpang chia ngaingai a si. US kalnak caah thawngpang chia ngaingai si tiah ka ruat. E an kan timi cu a dang Congress lei zong ah hin biatak te chim u law tahchun ah Indiana hna cun Chin miphun an tam ngaingai i nanmah i governor maw cun senators maw House of Representatives te bantuk kha chim kho la ṭha ngai lai tiah kha an kan cah. Cucu cu kanmah lawng ṭuan ding si lo. Kan unau Falam Malaysia, Tedim Malaysia, cun a dang Kachin Karen pawl he biatak te rian ṭuan ding kan ngei. I atu tiang i ka chim khawhmi cu a ra lai dingmi fiscal year an timi 2020 ah hin cun kan hi kan ca thawngpang ṭha si lo. Ka lawm. Sia cun atu hi tuchun kan meeting cu suimilam 2 chung dengmang kan ṭhu le kan dih cang i atu hi a dang chungah kan tong ṭhan. Oh, cun American Baptist Churches USA lei nih ah anmah Malaysia an va kal, Thailand an va kal i anmah nih a bik in Reverend Leslie Tully, Director for East Southeast Asia le Japan nih biatak te a chim i kha zong kha hmual a ngei ngai tiah ka ruat. Ka lawm.